hlaupaliðina hjá Jason Dada. Jason Dada var búinn að sýna honum hvað hann ætlaði að gera en sendingin var örlítið og föst. Hér ekki góður bolti. Velgert hjá Arni Bjarnasyni kemst inn í sendinguna. Hlynur Sævar strax í pressu hér. Aron Bjarnason dansa síðan með boltan. Lyftir við fyrir markið og Blikar taka hér forystu. Þvílík mistök hjá Skagamönnum og þeim refsa grimmilega eins og þér gert gegn góðum liðum. Þá þið refsað. Þetta var virkilega vond fersending þarna sem Aron Bjarnason komst inn í. Það Marko Vartir sem að gera sig sekan þessa glórulausu sendingu. Linu. Þetta ekki góðu bolti og hér Vartir. Þetta var hræðilegu bolti frá Viktori Margeirssyni, beint á Vartits og sá hittan. Nei, Kristín hleypur yfir boltan, það Höskuldur. Höskuldur Gunnlaugsson! Að koma blikum yfir! Já, þessi fer í markmannshorni og þetta... Já, verður þá að setja spurningamerki við Árna Marino og ég sé ekki alveg að þessu myndu hvort að Árni sé lagður á stað í hina áttina og nær þá ekki að koma sér tilbaka, ég ekki að sjá þetta á þessu myndu. Sendi ekki neina inn fyrir og hér eru að sleppi gegn blikarnir. Jason Daði frábælega gert! Já, Jason Daði Svalbóssyni! Gekkjur sending og sjáuði móttuguna. Sendingin aðeins fyrir aftan Jason Dada og þetta ekkert annað en fullkomnun. Alltaf hér boltanum blikandir hins vegar. Höskuldur, alltaf í þrýrningin. Ó, frábælega gekk! Vá, vá, vá! Þvílík tilþrif hér á blikunum. Samba í Kópavogi. Sjáum hérna Kristinn Steindórsson vipparunum síðan hér. Og Höskuldur í fyrstan í blá hornið. Þeir sínist blikandir, vera klárir í slaginn.